Հալելույա։ Ինչպէս պիտի այսօր խօսքը, ինչպէս պիտի այսօր խօսակցութեան ասանկ ընթացքը, չեմ գիտեր, իրապէս չեմ գիտեր։ Ես պատրաստել եմ, բայց չեմ գիտեր ինչպէս Սուրբ Հոգին պիտի առաջնորդէ։ Okay։ Անոր համար գատներ միան, Ամէն։ Աստուծոյ վստահ։ Գիտեմ, որ Տէրը պիտի առաջնորդէ յատուկ ձեւով, Տէրը պիտի առաջնորդէ, ինքը պիտի խօսի մեզի, ինքը պիտի սովեցնէ։ Ամէն։ Կրնայ ըլլալ վարժուած ինչպէս այսօր պիտի խօսիմ կամ վարժուած, կարեւորը, որ դուն կեդրոնանաս, որ ով Տէր, ես այսօր քեզմէ խօսք կ'ուզեմ։ Ամէն։ Տեսնենք մեր կեանքը Աստուծոյ խօսքին դիմացը։ Հալելույա։ Այսօր կ'աղօթէի, ասանկ, աս պաշտամունքին համար, զգացի պիտի աղօթեմ, աս մենք միշտ կ'ըսենք եկեղեցի մէջը, որ Հայր Աստուծոյ սէրը եւ Յիսուսին Քրիստոսին շնորհքը եւ Սուրբ Հոգին հաղորդութիւնը ըլլայ մեր հետը։ Կ'ուզեմ ասի միասին աղօթենք մենք, ես աղօթեմ, դուք ալ ամէն ըսէք, դուք աղօթեցէք, որ խնդրենք, ով Հայր, խնդրենք այսօր, Տէր, որ քու սէրդ թափես, կ'ըսէ Հայր Աստուծոյ սէրը, ով Հայր, այսօր սէրդ թափէ, ով Տէր, այսօր ահա ժողովուրդ վրայ, ամէն որ այսօր եկած է, ով Տէր, ճաշակէ քու սէրդ, ով Տէր, Հայր Աստուծոյ սէրը, ով Տէր, թափէ քու սէրդ, ով Հայր, այսօր այս վայրի մէջը, ան որ մեզի մտիկ պիտի ընէ վերջն ալ, կամ հիմա, ով Տէր, ան որ հոս է, կամ բացակայ, ով Տէր, Յիսուսի անունով խնդրենք, ով Հայր, որ թափես, ով Հայր, Հայր, բարի Հայր, բարձր Հայր, բարձեալ ես, ով Հայր, թափէ, ով Տէր, այսօր քու սէրդ մեր մէջ, ով Տէր։ Հալելույա։ Եւ խնդրենք, ով Տէր Յիսուս Քրիստոս, քու շնորհքդ, ով Տէր, թափէ այսօր աս տեղը։ Տէրը թող թափէ, կ'ըսէ, երկինքէն կ'իջնէ իմաստութիւնը, երկինքէն կ'իջնէ, կ'ըսէ, հոգեւոր պարգեւներ, so ինքը բան մը կայ, որ կ'ուզէ թափել իր ժողովուրդին։ Անոր համար կրնաս, ով Տէր, թափէ, կրնաս ըսել թափէ, այսինքն սքոփ, այսինքն pour out։ Ըսէ, ով Տէր, թափէ իմ վրաս այսօր քու սէրը, թափէ իմ վրաս այսօր, ով Տէր, քու շնորհքդ, ով Տէր, Տէր Յիսուս, շնորհքդ թափէ այսօր մեր վրայ, ով Տէր, որպէս ճանչնանք ինչ է, ով Տէր, քու շնորհքդ, ով Տէր, լեցուինք շնորհքով, ով Տէր Յիսուս, որ ապրինք, ով Տէր, քու շնորհքդ զօրութեամբ, ով Տէր, Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Ով Սուրբ Հոգի, այսօր նորէն կխնդրենք քեզմէ, որ լեցնես անգամ եւս այս վայրը, ով Տէր։ Ով Տէր, լեցուր քու խօսքդ, ով Սուրբ Հոգի։ Օծէ, ով Տէր, քու խօսքդ։ Օծէ իմ բերանս, օծէ, ով Տէր, քու աշակերտներուդ միտքը, ով Տէր, եւ սիրտը, ով Տէր, որպէսզի, ով Տէր, ընդունենք քու խօսքդ, ով Տէր, Յիսուսի անունով կխնդրենք, ով Հայր։ Հալելույա։ Փառք ու պատիւ քեզի կու տանք, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Ամէն։ Հալելույա։ Կրնաս իրապէս աս համար աղօթքի վերածել, կեանքիդ մէջն ալ, որ Հայր Աստուծոյ սէրը, Յիսուսին շնորհքը եւ Սուրբ Հոգին հաղորդութիւնը ահաւոր է։ Ամէն։ Ծննդոց 15, եթէ կարելի է, ան որ ունի Սուրբ Գիրքը, թող բանայ Ծննդոց 15, եւ այսօրուայ, ասանկ, զգացի, որ հիմա ես համոզուած չեմ աս վերնագրին, բայց ըսի նկար կայ, պիտի դնեմ, բայց կարեւոր չէ ինչ է վերնագիրը։ Հաւատա շնորհքի զօրութեան։ Ամէն։ Հաւատա շնորհքի զօրութեան։ Մէջ շատ նամակներ կայ այս, ինչով կարդանք հիմա, հաւատքի մասին կայ, խոստումի մասին կայ, շնորհքի մասին կայ, արդարութեան մասին կայ, շատ բաներ կան։ Կ'ուզեմ, որ մտիկ ընենք Տէրոջ շնորհքով։ Ծննդոց 15, ո՞վ բացաւ էս։ Okay, Ծննդոց 15։ Աբրահամի մասին է այս պատմութիւնը։ Պիտի կարդանք համար առ համար եւ տեսնենք Տէրը ինչ ունի մեզ այսօր խօսելիք եւ նայենք ուրիշ օրինակներ Սուրբ Գիրքի մէջէն, որ մեզի աս խօսքը կը հաստատէ։ Ամէն։ Այս բաներէն ետքը տեսիլքի մէջ Տէրոջը խօսքը Աբրամին եղաւ, ըսելով. «Մի վախնար, ով Աբրամ, ես քեզի վահան եմ ու քու վարձքդ խիստ շատ պիտի ըլլայ»։ Աս բան ետքը ըսել է, որ եթէ կարդանք առաջուայ գլուխը, 14-ի մէջը կ'ըսէ, որ Աբրամ պատերազմի մէջ էր։ Պատերազմ ըրաւ, յաղթեց, յաղթեց, գնաց եւ Ղովտը առաւ, իր եղբօր որդին վերադարձուց Սոդոմէն եւ ինչ որ պատերազմ եղաւ ան կողմերը, յետոյ հանդիպեցաւ Մելքիսեդեկին, յետոյ անցաւ Սոդոմին, եւ շատ բաներ եղաւ։ Երբ որ Աբրահամ յաղթեց, յաղթական վիճակի մէջ էր, մտեր առաջին բարեւան, այս բան ետքը, մինչեւ հիմա հոս ենք, okay։ Այս բան ետքը, այսինքն, շատ բան անցաւ Աբրահամ։ 10-րդ գլուխի մէջ Աբրահամ կը կանչուի Տէրոջմէն, յետոյ կ'երթայ Եգիպտոս, յետոյ 13-րդ գլուխի մէջը ինք եւ Ղովտը կը բաժնուին, չէ՞։ Մէկը Սոդոմ կ'երթայ, ինքն ալ աս կողմ երկիրները կ'երթայ, երկիր կ'երթայ։ So շատ բան կ'ըլլայ կեանքի մէջը։ Եւ յետոյ երբ որ կը յաղթէ, պատերազմ կ'ըլլայ, եւ այդ պատերազմի ընթացքին ինքը մարդիկ կը վերադարձնէ, բայց Սոդոմի թագաւոր կ'ըսէ, որ ինծի տուր մարդիկը, առ քեզի դրամները, կամ առ քեզի աւարները, ստացուած քեզի թող ըլլայ։ Okay։ So այս բանի մէջը եւ ինքը կը յաղթէ չորս թագաւորներու, Աբրահամը եւ իր յետինները եւ ան որ հետը ասանկ տունի մէջը մեծցած են ծառաները, հա՞։ Այս բանէն վերջը Տէրը կը հանդիպի իրեն, Տէրոջ խօսք իրեն կու գայ։ Եւ քու կեանքիդ մէջն ալ, երբ որ յաղթութիւն մը կ'ըլլայ կեանքիդ մէջը, չէ՞։ Տէրը կու գայ կ'ըսէ իրեն. «Մի վախնար, Աբրահամ, մի վախնար»։ Կ'ըսէ. «Մի վախնար»։ Եւ առաջին անգամ յիշուած Սուրբ Գիրքի մէջ «մի վախնար» բառը հոս է։ Մի վախնար։ Աբրահամ ինչո՞ւ պիտի չվախնայ, եթէ կ'ըսէ Աստուած մի վախնար։ Ինքը կը վախնար։ Ինչո՞ւ կը վախնար։ Որովհետեւ կրնայ թագաւորները, որ ինքը յաղթեց, ետ միասին քով քովի գան, ետ յարձակին վրան։ Եւ այն ժամանակները չի կար, ասանկ հիմակուայ պէս պատերազմի օրէնքներ չի կար, okay։ Այն ժամանակ ան որ կը պարտուի, շատ մեծ անարգանք է, ետ պիտի երթայ, ետ յարձակի, որ վրէժ խնդրէ։ Այն ժամանակ Տէրը հանդիպեցաւ իրեն, ըսաւ որ մի վախնար։ Ուրեմն բան մը կար որ իրեն, ամէն։ Կեանքիդ մէջ նոյնպէս, եթէ յաղթութիւն ըլլայ, եթէ Տէրը քեզի խօսք տուաւ, եթէ Տէրը քեզի բան մը կեանքիդ մէջը, կը վախնաս պիտի գողցուի։ Ով ասանկ ատեններ կը մտածէ որ ինչ որ հիմա հետս եղաւ, կը վախնայ որ գողցուի ինծմէ։ Պիտի տեւէ։ Շատ։ Մենք ասանկ կարծենք որ Տէր, ասինքն ինչ որ եղաւ, պիտի չի, ասենք, okay, բան մը եղաւ հետս եւ ասիկա կրնայ կորսուի ատեն մը։ Կը յիշէ՞ք Եղիային ինչ եղաւ, Եղիային հետ, Եղիան մարգարէն, որ լերան վրայ, երբ որ զոհ մատուցանեց, կրակ իջաւ Աստուծոյ, հրաշք, չէ՞։ Եւ յետոյ գնաց ինքը ամէն ատ Յեզաբէլին, ամէն ատ իր սուտ մարգարէն, ամէնուն մորթեց եւ այլն։ Ինքը յաղթական էր, յաղթանակ վիճակի մէջ էր։ Յետոյ միւս օրը կը լսէ խօսք մը, կը վախնայ եւ կը փախի Յեզաբէլէն։ Գիտէք պատմութիւնը։ Նոյն վիճակն է, չէ՞։ Մեծ յաղթութիւն, մեծ օրհնութիւն, մեծ ճեղքում, բայց վերջն ալ ինչ պիտի ըլլայ արդեօք։ Եւ անանկ կ'ըլլայ շատ անգամ, երբ որ Տէրոջ կը ծառայենք կամ կ'ունենանք մեր հետ յաղթութիւն մեր կեանքի մէջը, բաց դուռ մը կամ բան մը, կը վախնանք որ անիկա պիտի շարունակուի։ Ետ պիտի գողցուի մեզմէ։ Բայց Տէրը կու գայ կը հանդիպի իրեն, կ'ըսէ. «Մի վախնար», շատ կ'ըսէ որ ես եմ, ես եմ քու վահանդ։ Այսինքն ես քեզ պիտի պաշտպանեմ, մէկ, okay, վահանը ինչի համար է, պաշտպանելու համար է, պաշտպանուելու։ Ես եմ վահանդ եւ ես եմ քու վարձքդ, այսինքն ինչ որ դուն Սոդոմի թագաւորին տուիր հարստութիւնը կամ բանը, եւ ըսաւ Աբրահամ որ ես պիտի չի առնեմ քեզմէ ոչ կօշիկի թել, որ չըսես որ ես Աբրահամին հարստացուցի, չէ՞։ Ուրեմն ինքը ըսաւ. «Տէր, ես քու պաշտպանդ եմ, պիտի պաշտպանեմ, եւ ես քեզ ինչ որ կարծես որ դուն կորսուցիր օրհնութիւններ, ես պիտի տամ քեզի»։ Ամէն։ Ասի առաջինն է, առաջին կէտը ինչ է, որ Տէրը կը հանդիպի մեզի եւ մեզի կը հանգստացնէ, be safe։ Ամէն։ Հանգստացիր։ Տէրը ինքը կ'ըսէ, եւ առաջին անգամ է որ կը լսես Աւետարանի մէջը որ կ'ըսէ, Տէրոջը խօսքը եկաւ, Տէրոջ առջեւ հոս գրուած է։ Եւ առաջին անգամ կ'ըսէ որ մի վախնար, հոս գրուած է։ Ուրեմն որ Տէրը կը հանդիպի մեզի, մեզի կը հանգստացնէ, ես եմ քու պաշտպանութիւնդ, ես եմ քու վարձքդ, ես եմ քեզի որ պիտի օրհնեմ, չէ՞։ Տէրը կը հանդիպի իրեն։ Մինչեւ հիմա ամէն ինչ լաւ է Աբրահամին հետը, Տէրոջ խօսքը կը լսէ, ձայնը կը լսէ, բայց երկրորդ համարին կը սկսի, որ մենք պէտք է սորվինք։ Կ'ըսէ որ Ի՞նչ է Աբրամին feedback, ի՞նչ է Աբրամին reaction-ը, ի՞նչ է Աբրամին կեցվածքը։ Աստուած կու գայ կը խօսի իրեն, բան մը, Աստուած իրեն խոստում կու տայ, եւ Աստուած ինքը եկաւ ըսաւ. «Ես եմ քու վահանդ, մի վախնար, եւ ես քեզի ունիմ, վարձք ունիմ, քեզի պիտի օրհնեմ, քեզի պիտի հարստացնեմ, իմ խոստումը պիտի կատարեմ կեանքիդ մէջը»։ Բայց ի՞նչ է Աբրամին մէջը, ի՞նչ դուրս կ'ելլէ։ Կարդանք, կ'ըսէ, Աբրամ ըսաւ, համար 2։ Աբրամ ըսաւ. «Ով Տէր Եհովա, ինծի ի՞նչ պիտի տաս, քանի որ առանց զաւակի կը մնամ, եւ իմ տանս տիրողը այդ Դամասկոսի Եղիազարն է»։ Երբ որ Տէրը կու գայ մեզի կ'օրհնէ, երբ որ մենք խօսք կը լսենք, Տէրը կ'ըսէ, քեզի հետ շատ մեծ բաներ պիտի ընեմ, յանկարծ մեր մէջէն կ'ելլէ մեր հիները, մեզմէ կ'ելլէ հին տկարութիւնները, մեզմէ կ'ելլէ մեր մէջէն ինչ որ պահուած է։ Եւ շատ անգամ Տէրոջ ներկայութեան մէջը, Տէրը կու գայ ներկայութեան մէջ, իր ներկայութիւնը, որ կու տայ քեզի խոստում, բայց դու անձիդ կը նայիս, ես բան մը չունիմ, ի՞նչ պիտի տաս, ես ո՞վ եմ որ։ Ես ո՞վ եմ որ։ Տէրը ըսաւ իրեն, որ ես պիտի օրհնեմ, վարձք քովս է, ես պիտի վարձատրեմ, ես ո՞վ եմ որ։ Եւ ինչ որ մէջը խոր բաները կան, շարունակէ, կ'ըսէ միւս համարը, նաեւ ըսաւ, դեռ կայ խօսելիք։ Տէրը կը հանէ մեր մէջէն, իր խոստումը կը բերէ, որ մէջէն ինչ որ հին է, մեր մէջը մնացած է, կամ մենք մեզի կը նայինք, մենք կը նայինք մեր տկարութեան, մեր անցեալին, մեր վէրքերուն, կը նայինք մեր ձախողութիւններուն, որով Աբրամ, օքէյ, Աբրամ հոս տեղը 85 տարեկան էր։ 17-րդ գլուխի մէջը, որ Տէրը իրեն կանչեց, 75 տարեկան էր։ Ուրեմն, 10 տարի Տէրոջ հետ կը քալէ Աբրամ։ 10 տարի կը քալէ։ Ասի, մենք կը կարդանք աս համագլուխները, կէս ժամէն կրնանք կարդալ, չէ՞։ Կէս ժամէն 17 կարդանք մինչեւ կեանքը Աբրամին։ Կէս ժամէն, չէ՞։ Բայց ինքը տարիներ անցած է։ So, 12-էն մինչեւ 17 գլուխը 10 տարի անցած է։ Եւ աս 10 տարուայ մէջ, ինքը 85 տարեկան ըլլալով, փորձած է պզտիկ ունենալ եւ չէ ունեցած։ Ճի՞շդ է։ Իր կինն էր, անշուշտ, Սառան։ Այսինքն, փորձեր եմ, ով Տէր, չեմ կրցած, ով Տէր, ես չունիմ, որ դու ինծի խոստում կու տաս, բայց աս խոստում պիտի չի կատարուի, որովհետեւ ես չեմ կրնար, չեմ գիտեր, անկարող եմ։ Օքէյ, տեսէք։ Ով Տէր, ես չունիմ, չեմ կրնար եւ անկարող եմ։ Նաեւ Աբրամ ըսաւ. «Որովհետեւ ինծի սերունդ չտուիր, ահա իմ տանս ծառան ինծի ժառանգորդ պիտի ըլլայ»։ Որ Տէր մեզի կը հանդիպի, մեր մէջէն պէտք է ելլէ աս ինչ որ տկարութիւն է, ինչ որ մենք կը վստահինք, մենք կը նայինք մեր շուրջը, մեր abilities, չունինք կարողութիւն, չունինք փորձառութիւն, չունինք գիտութիւն։ Ինչպէս ես հիմա ինծի ասանկ խոստում մը կու տաս, ով Տէր, չեմ գիտեր։ Միշտական հիմա պիտի նայինք արդէն բաժնին, աս պահին վրայ բաժնի մեծ բաժինը, պիտի նայինք անձնաւորութիւններ, որ ճիշդ copy paste նոյն բանն են, նոյն։ Տէրը կու գայ բան մը կ'ըսէ, իրենց խոստում կու տայ, իրենց կոչ կու տայ, բայց իրենք իրենց կը նային, որ ես չեմ կրնար։ Եւ պիտի նայինք քանի հոգի ինչեր կ'ըսեն։ Հոս Աբրամ ըսաւ. «Անկարող եմ», չէ՞։ Չունիմ։ Միւսները ուրիշ բաներ ալ կ'ըսեն, հիմա կը նայինք։ Մէկը ըսաւ. «Ես արժանի չեմ, ով Տէր, տունս մտնաս», կը յիշէ՞ք։ Հիմա կը նայինք ան ալ։ Շատ բաներ կրնանք մենք ըսել Տէրոջը, ով Տէր, ես չեմ կրնար, ես արժանի չեմ, ես պատրաստ չեմ, ես տկար եմ, հիմա կը նայինք։ Բայց Տէրը նորէն կը խօսի։ Տէր նորէն խօսք կու տայ։ Ահա Տէրոջ խօսքը անոր եղաւ, համար 4, ըսելով. «Անիկա քու ժառանգորդդ պիտի չըլլայ, բայց ան պիտի ըլլայ քու ժառանգորդդ, որ քու մէջքէդ, եանի քեզմէ պիտի ելլէ»։ Տէրը կ'ըսէ, որ, օքէյ, Տէրը հիմա խոստում կու տայ, չէ՞, որ անիկա չէ, քեզմէ ելլողը պիտի ըլլայ։ Բայց Տէրը չ'ըսեր, որ կինէն պիտի գայ։ Յստակ է։ Ըսա՞ւ Տէրը, որ կինէն պիտի գայ։ Ըսաւ՝ քեզմէ պիտի գայ։ Այսինքն, մաման կարեւորը դուն ես, մաման չէ կարեւորը դուն ես։ Բայց Տէրը գիտէ ինչ կ'ըսէ։ Տէրը ոստէ, օքէյ, երբ որ նայիս սկիզբէն 14, 13-րդ գլուխը, որ Տէրը ինքը կանչէ իրեն, խոստում կու տայ։ Կամաց, կամաց է ինքը։ Տէրը խոստում կու տայ ուրիշ բաներու մասին, յետոյ 15-ի մէջը իրեն, յետոյ հիմա ուխտ կ'ընէ, վերջը կարդաս մինակդ, 17-ի մէջ նորէն կայ իրեն ուխտը կը նորոգէ, միշտ, երբ որ Տէրոջը միշտ ճամբայ քալես, Տէրը ամէն անգամ քեզի կը հանդիպի, քեզի կը սովեցնէ, քեզի խոստումը կ'աւելցնէ, այար կ'ըսենք, ինչ է այարը։ Չափը, օքէյ։ Հա՞։ Դոզ, հա, դոզ։ Օքէյ։ Այսինքն, եթէ քեզի խօսք մը տրուեցաւ, այդ խօսքը, օքէյ, այդ ժամին, այդ պահին ճիշդ էր, որ քեզի քիչ մը առջեւ տանէ։ Շարունակէ Տէրոջ առջեւ երթալ, յետոյ Տէրը կու գայ նորէն ուրիշ կ'աւելցնէ, ուրիշ դոզ, ուրիշ level կ'աւելցնէ խոստումին վրայ, կ'աւելցնէ ուխտին վրայ, ամէն։ Բայց Տէրը կ'ուզէ հետը քալես։ Հիմա իմ սրտիս մէջի խօսքը, որ Տէրոջ հետը քալէ, վստահ իրեն հաւատ, իր շնորհքին վստահիր, եւ Տէրը ինքը իր ժամանակին կու գայ ուխտը կ'ընէ հետդ, ըրած է ինքը անշուշտ, այսինքն ան իմաստով, որ կու գայ քեզի խօսքը, որ քեզի բարձրացնէ, կամ դուռ կը բանայ, որ անդէն մտնես, բայց հետը պէտք է քալես, քալես։ Հոս քանի տարի եղաւ ըսինք, Աբրահամ հետն է Աստուծոյ, 10 տարի։ Ասի, Ծննդոց 15-ն է, չէ՞։ 16-ի մէջը ի՞նչ կ'ընէ Աբրահամ, Սարայի մտիկ կ'ընէ, որպէսզի Հագարի մտնայ կամ իր սպասուի մտնայ, որ հոնդէն պզտիկ ծնայ, պզտիկ ունենայ։ Եւ կ'ըլլայ։ Քանի տարի կ'անցնի, 13 տարի կ'անցնի։ 13 տարի, ինքը 85 տարեկան էր, չէ՞, հոս։ Մէկ տարի վերջ քանի, 86 կ'ըլլայ։ Մէկ տարի վերջ, մէկ բան, մէկ տարի վերջ 86 կ'ըլլայ, չէ՞։ 86-էն մինչեւ 13 տարի ինքը Իսմայէլին հոգ կը տանէ, 99 տարեկան կ'ըլլայ։ Հետոյ Տէրը նորէն կը հանդիպի, կ'ըսէ, գալ տարի այս ատեն Իսահակ պիտի, ուրեմն կ'ըլլայ, երբ որ ծնի 100 տարեկան կ'ըլլայ։ 100 տարեկանին, եանի, այսինքն 75 տարեկան էր Տէրը կանչեց, ո՞վ է the same, չէ՞, մա։ Բայց ինքը Տէրոջը հետը ճամբայ քալեց։ Օրէ օր Տէրոջը հետը ճամբայ պիտի քալես։ Կարեւոր չէ, դիմացիդ մարգարէն խօսք առաւ, բժշկուեցաւ, հրաշք եղաւ, քեզի ի՞նչ, ինծի ի՞նչ, ես Տէր ինծի կոչեց, հետը օրէ օր հետը քալեմ։ Եթէ չլաս միկրոֆոնը, հոս բեմին վրայ, ի՞նչ ընեմ ես։ Ես կոչուած եմ օրէ օր հետը քալելու։ Եթէ չկայ քարոզ, չկայ պաշտամունք, ի՞նչ ընեմ ես։ Ի՞նչ կ'ընես դուն, ծառայութիւն չկայ կեանքիդ մէջը։ No, ես կանչուած եմ, որ ով Տէր հետդ քալեմ օրէ օր։ Տեսնեմ քեզի։ Ինչու ասի կ'ըսեմ, ասի կ'ըսեմ, որովհետեւ շատերնիս մեր ինքնութիւնը առած ենք մեր պարգեւներէն, մեր ծառայութենէն, no, անոնք պէտք չէ ըլլայ։ Մեր ինքնութիւնը, ես ով եմ Քրիստոսով, ես զաւակ եմ, number one։ Կայ ծառայութիւն, չկայ ծառայութիւն, ան Տէրը գիտէ, Տէրը պիտի բանայ դուռը, որ ես մտնամ ծառայեմ, Տէրը պիտի գոցէ դուռը, որ ես կենամ։ Դանիէլին պէս, Դանիէլ ինքը ամէն օր կը բանայ դուռը, պատուհանը, չէ՞, Երուսաղէմ կողմ կը նայի եւ կ'աղօթէ։ Պէտք ըլլայ նէ երազ կ'ելլայ, կը մարգարէանայ։ Ետ կ'երթայ ո՞ւր։ Կ'երթայ, կը սերտէ խօսքը, Երեմիայէն մարգարէութիւն կարդայ, կը սերտէ։ Երազ կ'ըլլայ, տեսիլք կ'ըլլայ, ետ կ'ելլէ։ Ետ տեսէք սերներս։ Իր կեանքը յարաբերութիւն Տէրոջ հետ է։ Ալէլուիա։ Եւ դուրս հանեց զանիկա ու ըսաւ, ինքը ո՞ւր էր։ Ու ինքը ո՞ւր էր։ Վրան, վրան էր ինքը, ուրիշ բան մը չէր։ Holiday Inn չէր, ոչ ալ հոթել մըն էր կամ տեղ մըն էր, վրան էր։ Եւ վրանի մէջը կիները կան, չէ՞։ Շատ բան, անի, ինքը սահմանափակ իրեն դուրս հանեց։ Տէրը հանեց դուրս իրեն, Տէրը հանեց, օքէյ։ Ինչո՞ւ, ըսաւ, ելիր տեղէդ, դուն նոյն տեղն ես, շատ հոն կեցեր ես, առջեւ չես տեսներ, դու քու վատ կեդրոնացեր ես, եւ քեզի հանեմ դուրս։ Զաւակ չունիմ, զաւակ չունիմ, ես ով եմ որ, եւ կ'ըսէ Տէր Եհովա, այսինքն, եւ չըլլար, հակառակ է, որ Տէրը ամենակարող է, ինքը ես չեմ կարող, մէջէն ելաւ, պէտք է ելլէ, օքէյ։ Երբ որ ասանկ ըլլայ, հանէ մէջէդ դուրս, մի պահեր մէջէդ։ Ամէն։ Աբրահամը ճիշդ ըրաւ, ինքը Աբրահամ ճիշդ ըրաւ, Աբրահամը ճիշդ էր ըրածը, որ պիտի խօսի, պիտի պարպէ Տէրոջը։ Ամէն։ Տէրը չի ցանցանար, որ իրեն խօսիս քու զգացումներդ։ Խօսիր, քանի որ մենք շատ անգամ կը բաժնենք մեր զգացումը, մեր բան, չէ, դուն Տէրը չանտեսեր զգացումներդ։ Կ'ուզէ հետը բուժել, կ'ուզէ հետը, նա ինչ է քու խնդիրդ, ոչ թէ որ զգացումդ մոռցիր, դուն Աստուծոյ զաւակ, օքէյ, հա, այո, ճիշդ է, կայ, ոչ թէ որ զգացումը քեզի պիտի իշխէ, քեզի պիտի առաջնորդէ, բայց պէտք է հետը, չեմ հայերէն, ինչ է, deal with it, այսինքն գործէ հետը, գործէ։ اتعامل مع مشاعر تبعك. Okay? Լաւ որ Աբրահամ հանեց ուր, Տէրոջ ներկայութեան մէջ հանեց զգացումները, ես չեմ, ես չունիմ, ես, նե։ Տէրը ըսաւ, օքէյ, ես քեզ աւելի մեծ բան մը ունիմ, եկուր դուրս ել վրանէդ, սէ հիմա դէպի երկինք նայէ ու աստղերը համրէ, եթէ զանոնք համրել կրնաս։ Եւ ըսաւ անոր, քու սերունդդ այսպէս պիտի ըլլայ։ Երկինք նայէ եւ համրէ։ Ոչ թէ որ Տէրը, ասանկ ըսաւ, համրէ մէկ, երկու, երեք, վաղը կու գամ, նայեմ, որ թիւն ես։ No, անանկ չէ։ Բայց ի՞նչ է, գիտե՞ս, հոս նիւթը։ Տէրը կ'ուզէ միտքդ նորոգել իր խօսքովը, որպէս տարբեր ձեւով տեսնես իր կոչը կեանքիդ մէջը։ Դուն վրանի մէջն ես, միայն քու տկարութիւնդ կը տեսնես, եկուր խօսքիս մէջը, քեզ ըսեմ, ինչպէս միտքդ նորոգեմ, որպէսզի դուն տեսնես աւելի հեռուն։ Տէրը կ'ուզէ ասանկ ընել իմ եւ քու կեանքի մէջ։ Անոր մեզի կը սորվեցնէ Տէրը իր խօսքը, կը բացատրէ մեզի իր խօսքը, օրինակ, համարներ կայ, որ եթէ կարդաս նէ, պէտք է ան համարը հաւատաս եւ աղօթես։ Եւ մենք տաւուն սկիզբը ըրինք անանկ բաներ, չեմ գիտեր ով, որ մէկ քանի հոգի առաւ խօսքը, օրինակի համար Յաբէսին աղօթքը, ով Տէր, օրհնէ ինծի եւ ընդարձակէ սահմաններս։ Ով Տէր, օրհնէ ինծի եւ ընդարձակէ սահմաններս։ Եթէ աս աղօթքը ըսես, հաւատաս, օրական աղօթես, եւ ես իսկապէս պէտք է, ալէլուիա, կը վայելեմ աս աղօթքը։ Ուրիշ համար մը կայ, Եփեսացիս 3:20, կ'ըսէ Եփեսոսի մէջը, որ Աստուած կարող է ընելու, չէ՞, ամէն ինչ որ մենք կը խնդրենք, կամ կ'երեւակայենք, կամ կը մտածենք, ամէն ինչ, աւելին կրնայ անել։ Ուրեմն Տէրը աս աղօթք է, որ կրնաս ասի աղօթել եւ միտքդ նորոգել աս աղօթքով, որ ով Տէր, դուն ով Տէր ինծի մեծ, ով Տէր, կոչ ունիս կեանքիս մէջ, ով Տէր ինծի ունես, ով Տէր ինծի փառքներ պատրաստես ինծի, ով Տէր կեանքիս մէջը եւ Ալէլուիա։ Ուրեմն, Աստուծոյ խօսքով պէտք է նորոգուի միտքդ, միտքս, որպէսզի Տէրը շարունակէ իր գործը մեր կեանքի մէջը։ Մինչեւ հիմա տեսէք։ Համար 6, կ'ըսէ Աբրամ, անունը տակաւին Աբրամ էր, Աբրահամ չէր, Աբրամ։ Աբրամ։ Ուրիշ օր մը կը խօսինք, ինչպէս Աբրահամ եղաւ։ Աբրամ հաւատաց Տէրոջը, որ Աբրամին արդարութիւն սեպուեցաւ։ Նիւթեր կան մէջը, աղուոր բացատրութիւն կայ մէջը աս համարին, աս համարը կրկնուած է մի քանի անգամ Նոր Կտակարանի մէջը, եւ Գաղատացիս մէջ գրուած է, Հռոմայեցիս մէջ գրուած է եւ Յակոբոսի մէջ գրուած է աս համարները, աս համարը եւ աղուոր մէջը, բայց հաւատա։ Աբրամ հաւատաց։ Աբրամ չունէր զաւակ, ոչ ժառանգորդ, չէ՞։ Եւ 10 տարի առաջ փորձեց զաւակ ունենալ եւ չէր կրցած, հաւատաց, հաւատաց, ով Տէր, ես կը հաւատամ, կը հաւատամ քեզի, that's it, կը հաւատամ, դուն գործէ կեանքիս մէջ, ով Տէր։ Եւ հոս արդարացաւ Աբրամ, այսինքն, ես առջեւդ եմ, պարապ թուղթ, ես, ով Տէր, ես դուն ուխտի մէջ ենք, ով Տէր, ես քեզի կը հաւատամ, որ դուն պիտի ընես ինչ որ դուն ըսիր ինծի համար։ Ամէն։ Եւ աս հաւատքն է, որ յետոյ կարդաս նէ, կարդաս, կ'ըսէ, Տէր ուխտ դրաւ Աբրամին հետը եւ գործը շարունակեց կեանքի մէջ Աբրամին։ Այսօր քեզի համար նոյն կէտն է, որ դուն միայն հաւատա։ Ունիս տկարութիւններ, ես ա նոյնը։ Ունիս ձախողութիւն, ես ա նոյնը։ Ունիս տկարութիւն, ձախողութիւն, կապանքներ, անցեալ ունիս կամ ապագայ յստակ չէ, միայն հաւատա, ով Տէր, ես կը հաւատամ, որ դուն ինծի ունիս մեծ կոչ, ով Տէր, ով Տէր, դուն, ով Տէր, ինծի պիտի օրհնես, ով Տէր, կը հաւատամ, որ դուն ինծի պիտի նոր դուռ բանաս, ով Տէր, ինծի պիտի բժշկես, ով Տէր, պիտի փրկես ընտանիքս, ով, չէ, ինչ որ է, ով Տէր, կը հաւատամ, կը հաւատամ, ամէն։ Հաւատքն է, ինչու հաւատք, որ ինչ, հաւատք, որ ես կ'ընեմ, նո, հաւատք, որ Տէրոջը շնորհքը զօրաւոր է, ինքը պիտի ընէ այդ գործը։ Աբրամ քանի տարեկան է, ըսինք հոս տեղը, 85 տարեկան։ Հաւատաց։ Հետո նորէն Տէր հանդիպեցաւ, Տէր նոր գործ հետ շարունակեց Տէրը, անանկ չձգեց իրեն։ Նոյնիսկ երբ որ ինքը Հագարէն Իսմայէլ ծնեցաւ, 17, 16-ը լման, լման 16-ը, լման 16-ը Տէրը իրեն բան չըսաւ։ 13 տարի Տէրոջը ձայն չի լսեր Աբրամը։ 13 տարի։ Բայց Տէրը չէ՞ որ ուխտ դրաւ հետը, 17-ի մէջ, սկիզբը կ'ըսէ, երբ Աբրամ 99 տարեկան, 99 տարեկան էր։ Տէրը Աբրամի երեւցաւ ու ըսաւ. «Ես եմ ամենակարող Աստուածը, իմ առջեւս քալէ ու կատարեալ եղիր»։ Տէր նորէն կը հանդիպի, կամ ուխտ կայ, Տէրը կու գայ, կը միջամտէ։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Կ'ուզեմ նայինք մի քանի համարներ, մի քանի օրինակներ Սուրբ Գիրքի մէջէն, անձնաւորութիւններ, որ նոյն բանը կ'ըսէ մեզի եւ սորվինք։ Եւ վերջը աղօթքի պահ պիտի անցնենք, եւ կ'ուզեմ, որ դուն անանկ բաց ըլլայ սիրտդ, հոգիդ, որ աղօթես, ամէն, աղօթես եւ հաւատքով աղօթես, որ ով Տէր, ես կը հաւատամ քեզի, ամէն։ Մովսէս, Ելից 3-ի մէջը կ'ըսէ, Աստուած կու գայ իրեն կ'ըսէ, կ'ըսէ Աստուած Մովսէսին. «Ուստի եկուր, քեզի փարաւոնին ղրկեմ, որ իմ ժողովուրդս Իսրայէլի որդիները Եգիպտոսէն հանես»։ Աստուած կու գայ, կոչ կու տայ Մովսէսին, որ եկուր, քեզի ղրկեմ։ Ի՞նչ կ'ըսէ Մովսէս, նոյն պատասխանը։ Եւ Մովսէս ըսաւ Աստուծոյ. «Ես ո՞վ եմ, ես ո՞վ եմ, որ փարաւոնին երթամ ու Իսրայէլի որդիները Եգիպտոսէն հանեմ»։ Նոյնն է։ Տէրը մեզի խոստում կու տայ, մենք մեր տկարութեան, ես ո՞վ եմ որ։ Մովսէս 40 տարի է մինակը ո՞ւր է, անապատի մէջ, ի՞նչ կ'ընէ, ոչխարը կ'արածէ։ Ես ո՞վ, ես աննշան մէկն եմ։ Ով Տէր, ես ո՞վ եմ փարաւոնին, փարաւոն, այսինքն Թրամփի պէս մէկը, ասենք թէ հռչակաւոր, ես ո՞վ եմ որ պիտի երթամ։ 40 տարի միայն աւազ կը տեսնէ, միայն իր ոչխարները կը տեսնէ, միայն կը տեսնէ արեւը, լուսինը, աս լեռերը, պզտիկ-պզտիկ ծառերը, 40 տարի։ Տէրը կու գայ կ'ըսէ, եկուր, քեզի պիտի ղրկեմ։ Ես ո՞վ եմ որ։ Հետո պիտի կարդանք, լիսթա մը կայ, ու այդ լիսթայի մէջէն ես եւ դուն հոն այդ լիսթայի մէջն ենք։ Լիսթան պիտի կարդամ վերջը, բայց կ'ուզեմ որ պատրաստ ըլլաս, այդ լիսթան ինչ է։ Okay։ Մովսէսը, ես ո՞վ եմ որ։ Գեդեոն, ո՞վ գիտէ Գեդեոն պատմութիւնը, Գեդեոն։ Դատաւորաց 6-ի մէջը կ'ըսէ, 12, 13, 14, կ'ըսէ որ Գեդեոն։ Տէրոջը հրեշտակը անոր երեւցաւ ու ըսաւ. Տէրոջ հրեշտակը երեւցաւ Գեդէօնին ու ըսաւ. «Ով զօրաւոր կտրիճ, Տէրը քեզի հետ է»։ Տէրը կը հանդիպի, կ'ըսէ. «Զօրաւոր ես դուն, կտրիճ ես դուն, Տէրը քեզի հետ է»։ Ի՞նչ է պատասխանը։ Գեդէօն ըսաւ անոր. «Ով, ո՛հ, Տէր իմ, եթէ Տէրը մեզի հետ է, ինչո՞ւ համար այս բոլոր բաները մեր գլխուն եղաւ, ո՞ւր են անոր հրաշքները, ո՞ւր են, որ մասին հայրերը պատմեցին մեզի, ըսելով թէ Տէրը մեզի հանեց, բայց հիմա Տէրը մեզմէ երեսը ձգեց ու մեզ ձեռքը մատնեց»։ Եւ յետոյ կ'ըսէ. Տէրը անոր նայեցաւ ու ըսաւ. «Այդ քու զօրութիւնովդ գնա, որպէսզի Իսրայէլը մադիանացիներուն ձեռքէն ազատես, չէ՞ որ ես քեզի ղրկեցի»։ Նոյնը, ո՞վ եմ ես, յետոյ կարդաս նէ կ'ըսէ, որ ես շատ պզտիկ եմ, մեր ընտանիքը շատ պզտիկ ընտանիք է, մեր ցեղը պզտիկ ցեղ է եւ մեր ամենափոքր ցեղն ենք ամէն ցեղերու մէջը, պզտիկ, պզտիկ, ես պզտիկ եմ, ես տկար եմ, ես զօրաւոր չեմ։ Բայց ի՞նչ է Տէրը, դուն զօրաւոր ես, կտրիճ ես, չէ՞։ Կտրիճ ես, զօրաւոր ես, այսինքն Տէրը կը խօսի քու ինքնութեանդ, կ'ըսէ, դուն գիտես, դուն կրնաս, դուն զօրաւոր, կրնաս հաւատալ, կրնաս ներել, կրնաս սիրել, կրնաս խոնարհիլ, կրնաս, կրնաս դուն։ Կրնաս ինծի հետեւիլ, կրնաս ձայն լսել, կրնաս հնազանդիլ։ Տէրը կ'ընէ քու ինքնութեանդ մէջը քեզի, որ անդէն դուրս ելլես։ Ինքը պահուըտած էր, վախցած էր, ըսաւ. «Դուն կտրիճ ես, զօրաւոր ես, ես քեզի կոչ ունիմ»։ Բայց մարդկային բնութիւնը նոյնն է, որ մենք մարդկային բնութեան մէջ չենք վարժուած շնորհքի մթնոլորտի մէջ ըլլալու։ Միշտ մարդկային բնութիւնը, ցած ինկած բնութիւնը չընդունիր շնորհքը, դիւրին դիւրին չընդունիր։ Պէտք ինքը գինը վճարէ, ինքը պէտք է նայի, եթէ կարող է կամ ոչ, եթէ, ճիշդ է։ Ամէն, ասանկ, նոյնն, ամէն, նոյն մարդիկները նոյն բանը ըսին։ Ես չեմ, ես կարող չեմ։ Ուրիշ օրինակը, հարիւրապետը, հիմա շատ ձեզի, հարիւրապետը Մատթէոս 8-ի մէջը, Յիսուսը ըսաւ. «Ես կու գամ ու զայն կը բժշկեմ»։ Ո՞վ ըսաւ ասի։ Յիսուս ըսաւ. «Ես պիտի գամ քու տունդ, պիտի բժշկեմ քու ծառադ»։ Ո՞վ ըսաւ։ Յիսուս Քրիստոս։ Բայց ի՞նչ է մարդուն reaction-ը։ Հարիւրապետը ըսաւ. «Տէր, ես արժանի չեմ, որ դուն իմ յարկիս տակ մտնես»։ Յիսուսը ըսաւ. «Ես կու գամ, կը մտնեմ տունդ»։ Հարիւրապետը. «Ես արժանի չեմ, մի՛ գար, ով Տէր»։ Հա, հիմա ինքը պատմութիւնը հաւատքի մասին է, հա, բայց կ'ուզեմ աս բառի մը կեդրոնանք, որ ես արժանի չեմ բառին վրայ, ես արժանի չեմ։ Յիսուսը պիտի գայ, պատրաստ է, պիտի գայ Յիսուսը։ Նոյնպէս է կեանքիդ մէջ գնալ, դուն ալ նոյնպէս սկսես, որ ես ով եմ, որ Տէրը ինծի հրաշք պիտի ընէ, Տէրը պիտի բժշկէ իմ ընտանիքս, Տէրը պիտի փրկէ, ով եմ, որ հաւատայ, եւ Տէրը պիտի գայ, պիտի ընէ լման գործը։ Միայն հաւատա, սա միայն հաւատա, մի վախնար, եւ պիտի բժշկուի։ Հիմա ամէնը կը հաւաքենք, նայենք ինչ են իրենց չեմ կրնարները։ Պետրոս, Ղուկաս 5, 8-էն 10, աս բան շատ կը սիրեմ, մէջը շատ երկար ուրիշ նիւթեր կան։ Սիմոն Պետրոս, երբ տեսաւ Յիսուսին, ծունկերուն ինկաւ ու ըսաւ։ Հոստեղ պատմութիւնը ինչ է, որ Յիսուս երբ որ կը մտնէ իրենց նաւակի մէջը, իրենք կ'ըսեն, որ մենք լման գիշեր կը որսանք եւ չգտանք որս, յոգնած ենք, լման գիշերը Յիսուս ըսաւ. «Խորը գացէք»։ Եւ այսպէս ըրէք, եւ աջ կողմը նայեցէք, ինչ որ են պատմութիւնը, եւ երբ որ կ'ընեն ասանկ, եւ շատ ձուկեր կը հաւաքեն իրենց նաւակներուն մէջը։ Երբ որ ասի Պետրոսը կը տեսնէ, ըսաւ Յիսուսին. «Տէր, իմ քովէս մէկդի գնա, քանզի ես մեղաւոր մարդ մըն եմ»։ Okay։ Նոյնն է, նոյնն է։ Մարդկուն բնութիւնը, մարդկային մէջի իր ձախող, ինկած բնութիւնը միշտ, միշտ, միշտ չի կրնար ընդունիլ շնորհքը free։ Պէտք է ինքը գինը վճարէ, ես չեմ, ես չեմ գիտեր, ես արժանի չեմ, ես տկար եմ, ես պզտիկ եմ, չէ՞, ով եմ որ ես, ես չունիմ։ Տէրը կը հանդիպի, խօսք կու տայ, խոստում կու տայ, գործ մը կ'ընէ եւ մեր բնական reaction-ը Տէրոջը, «Օ, ես ով եմ»։ Յետոյ կը վախնանք, պիտի չենք գիտեր։ Տէրը հոստեղ իրեն կը ողորմի, իրեն նոր անուն կու տայ, կ'ըսէ նոյնպէս ալ, վասնզի ապշութիւնը պատեց զանիկա եւ անոր հետ եղող ամէնքը իրենց բռնած ձուկերուն շատութեանը համար, նոյնպէս ալ Զեբեդէոսի որդիները Յակոբոսը եւ Յովհաննէսը, որոնք Սիմոնի հետն էին, Յիսուս ըսաւ Սիմոնին, Պետրոսին. «Մի վախնար, նորէն, ասկէ վերջ, յետոյ մարդոց պիտի ըլլաս որսորդ»։ Այսինքն Տէրը կը շարունակէ իր կոչը, եթէ այո ըսես կամ ոչ, ինքը պիտի խօսի։ Մովսէսին ըսաւ. «Մովսէս, չեմ գնար», նորէն՝ «Չէ, պիտի երթաս»։ Աբրահամին. «Աբրահամ, ես չեմ գիտեր», «Չէ, պիտի ընեմ ես»։ Գեդէօնին. «Չեմ գնար, տկար եմ», «Չէ, զօրաւոր ես, պիտի ես, ես, քանզի ես քեզ կանչեցի, զօրաւոր չես, զօրաւոր, գնա, ինչ որ ունիս զօրութիւն, գնա անով»։ Եանի Տէրը չի անցնիր քեզմէ, աս շատ աղուոր լուր է։ Տէրը քեզմէ, բան մը չկայ պիտի ընես Տէրոջը, որ քեզմէ հեռանայ ինքը։ Մաքրը Տէրոջ զաւակներուն համար, ոչ թէ անապաշխարները, որ Տէրոջ չեն, անոնք պէտք է ապաշխարեն, դարձի գան, Յիսուսին արիւնը ընդունին, որ փրկուին, որ Տէրը հետերնին գործէ։ Բայց մինչեւ որ իրենք դարձի գան, Տէրը պիտի հետը կենայ, պէտք է ապաշխարես։ Սուրբ Հոգին պիտի լացնէ քեզի մեղքերուդ համար, որ դարձի գաս, ապաշխարես։ Բայց ան որ Տէրոջը հետն է, երբ որ դուն կեդրոնաս քու տկարութեանդ վրայ, նոյնպէս Տէրը պիտի գայ, ինչ ամէն ինչ պիտի ընէ, որ քու ուշադրութիւնդ գրաւէ։ Պիտի սէրով, տեսիլքով, երազով, մէկ քեզ խօսք տայ, ես քեզի կոչ ունիմ։ Քանի որ Տէրը, երբ որ կանչեց մեզի, գիտէր մենք ինչէ շինուած ենք, հիմա կարդանք համար 103 Սաղմոսի մէջը։ Ուրեմն բան մը չկայ, որ Տէրը քեզմէ վազ կանցնի, չանցնուիր քեզմէ։ Գիտէ տկարութիւնդ, գիտէ կազմուածքդ, գիտէ թերութիւններդ, բայց նորէն իր շնորհ, ամէն շնորհքի մասին է։ Սուրբ Գիրքը առանց շնորհքի չես կրնար կարդալ։ Անոր համար շատ երբ որ կարդանք Սուրբ Գիրքը առանց շնորհքի բան կ'ըլլայ։ Ինչպէս Աստուած Պօղոս առաքեալին կը յայտնուի, Պօղոսը գացեր է, որ մեռցնէ եւ հալածէ քրիստոնեաները։ Շնորհք է ասի։ Եւ մենք պիտի չհասկնանք Աստուծոյ շնորհքը եւ ողորմութիւնը, ինչչափ մեծ է։ Մենք մեզի համար Պօղոսը, այո, Պօղոսը Սաւուղը, Պօղոսը կը հալածէ քրիստոնեաներուն, չէ՞, աշակերտներուն կը հալածէ ինքը, պէտք է ինքը ինչ ըլլայ, մեռնի, որ չհալածէ եկեղեցին, չէ՞։ Ասի մեր միտքն է, բայց Տէրը կը նայի շնորհք, պիտի հանդիպիմ իրեն, հանդիպեցաւ իրեն Դամասկոս ճամբուն վրայ։ Շնորհք, այս շնորհքը չենք կրնար մենք, եւ նոյնպէս քեզի հանդէպ, ինձի հանդէպ։ Տէրը մեզի ունի կոչ, Տէրը մեզի ունի պարգեւներ, նոր դուռեր, օրհնութիւններ, մենք մեզի կը նայինք, միայն հաւատա, սիրելի քոյրս։ Վերցրա պաշտամունքը, միայն հաւատա։ Ասը, ի՞նչ պաշտամունքը, միայն հաւատա Աստուծոյ շնորհքին եւ Տէրը պիտի գործէ կեանքիդ մէջ։ Ամէն։ Կեցիր, բայց սի, ասը, բայց կեցիր, մի երթար։ Ալելույա։ Ուրիշ, Պօղոս, հիմա ասի Պօղոս, Պօղոս, երբ որ այս եկեղեցին, կ'ըսէ Կորինթացիս 15-ի մէջ առաջին, վասն զի ես առաքեալներուն ամենէն ետինն եմ, ամենէն պզտիկն եմ, ինչո՞ւ, քանի որ արժանի չեմ, արժանի չեմ, բառը նոր ելաւ, արժանի չեմ առաքեալ ըսուելու, ոչ, վասն զի Աստուծոյ եկեղեցին հալածեցի։ Միայն թէ Աստուծոյ շնորհքովն եմ, ինչ որ եմ, անոր շնորհքը իմ վրաս է, շատ եղաւ, ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ, պարապ բան մը չեղաւ, այսինքն Տէրը իր շնորհքը գործեց։ Ես անոնց վրայ ամենէն, այսինքն միւս առաքեալներուն վրայ ամենէն աշխատեցայ, ոչ թէ ես, հապա Աստուծոյ շնորհքը, որ ինծի հետ էր։ Ամէն։ Ամէն այսինքն ես արժանի չեմ, ես չեմ, ես չեմ գիտեր։ Նայինք հիմա, ես հաւաքեցի ամէնը մէկ։ Աբրահամ ըսաւ, ես անկարող եմ։ Բայց Աստուծոյ փառքին համար ունեցաւ զաւակ։ Մովսէս ըսաւ, ես աննշան եմ, անկարող եմ, ո՞վ եմ, որ փարաւոնին քով երթամ։ Բայց Աստուած իր փառքին համար, աս փառքը իր փառքին համար զօրութեամբ իրեն գործեց։ Գեդէօն ըսաւ, ես պզտիկ եմ, աննշան եմ, անկարող եմ, Աստուծոյ փառքին համար զօրաւոր եղաւ, կտրիճ եղաւ, ազդող դատաւոր եղաւ։ Հարիւրապետը ըսաւ, արժանի չեմ, բայց Աստուծոյ փառքին Տէրը բժշկեց իր ծառան։ Պետրոս ըսաւ, արժանի չեմ, մեղաւոր եմ, մէկդի գնա ինծմէ, Տէր, այսինքն, ես չեմ կրնար քու շնորհքդ շալկել, ես մեղաւոր եմ։ Տէրոջ համար ի՞նչ եղաւ, մարդու որսորդ եւ առաքեալ կոչուեցաւ Աստուծոյ փառքին համար։ Պօղոս ըսաւ, ես արժանի չեմ, ես հալածեցի Աստուծոյ եկեղեցին, Աստուծոյ փառքին համար եղաւ աւետարանիչ, ուսուցիչ եւ առաքեալ։ Ալելույա։ Ամէն։ Աս լիստան կարեւոր լիստա է։ Առաջին Կորինթացիս առաջին գլուխի մէջը կ'ըսէ. Արդարեւ, համար 26-էն 29 կ'ըսէ, արդարեւ դուք ձեր կոչումը կը տեսնէք, եղբայրներ, որ ոչ թէ մարմնի կողմանէ շատ իմաստուններ եւ ոչ թէ շատ զօրաւորներ եւ ոչ շատ ազնուականներ կանչուեցան։ Իմաստուն, զօրաւոր, ազնուական։ Տէրը ասոնց չի կանչեց, կ'ըսէ։ Տեսէք, սիրելիներս։ Հապա Տէրը որո՞ւն կանչեց, կ'ըսէ, համար 28-ը կ'ըսէ, բայց Աստուած աշխարհիս յիմարները ընտրեց, որպէս ամօթով ընէ իմաստունները, ու աշխարհիս տկարները ընտրեց, որպէսզի ամօթով ընէ զօրաւորները։ Եւ աշխարհիս ցածազգիները ու անարգները ընտրեց եւ ոչինչները ընտրեց, որպէսզի անոնք, որ բան մը ըլլալ կարծեն, խափանէ, որ ոչ մարմին Աստուծոյ առջեւ պարծենայ։ Ի՞նչ է Աստուծոյ լիստան ինծի քեզի համար, մենք աս հինգի մէջն ենք։ Յիմար, տկար, ցածազգիներ, անարգուած եւ ոչինչ։ Ասի Աստուծոյ լիստան է, որ ես քեզի կանչեցի, ընտրեցի, աս հինգի մէջն ենք մենք ամէնքս ալ։ Ան որ այո ըսաւ, ասոր մէջն է։ Որովհետեւ զօրաւորը, ազնուականը, կարողը, այդ միւս համարի մէջը, կ'ըսէ, ես պէտք չունիմ Աստուծոյ։ Բայց ան որ Աստուծոյ այո ըսաւ, ուրեմն աս հինգի մէջն է։ Կամ կարծես որ դուն յիմար, ասենք չես գիտեր, չես սորված, ուսում չունիս, Տէրը ասոր կանչէ, որպէսզի ասոնք իր փառքը պատմեն։ Կամ տկար, ես տկար եմ, չեմ կրնար քալել, չեմ կրնար շարժիլ, բան մը չունիմ։ Գիտես, մէկը հոստեղ անցելները շատոնց, աղջիկ մը եկաւ բանի վրայ, գիշեք, եկաւ, բայց ինքը մաքրութեան պարգեւ ունի, կը մարգարէանայ, կը խօսի, մարդիկ կու լային կորով։ Գիտեմ, Լիբանան գնալ պատմեր եմ, այդ ընկերներս, եթէ, ան որ երկու շաբաթ առաջ եւ խօսեցան է պապիս դատին ժամանակ, ուսում չունի, շատ ջղային է, գիտես, անուն տամը գիտես արեն, ջղային է, բայց Տէրը իրեն կու տայ տեսիլքներ, կու տայ երազներ, իրեն կը տեսնէ երազներ, շնորհք, չէ ուսանած, չունի վկայական, տկարներ, յիմարներ, ուրիշ ցածազգիներ, այսինքն աննշան մարդիկ ցածազգի։ Տէրը անոնց կը կանչէ։ Անոնց որ մենք չենք գիտեր, իրենց գնայք, ասորն է, գիտեք, Եգիպտոսի մէջը տղայ մը կայ, բասի լսեցի իր հովիւէն, տղայ մը կայ, կու գայ ասանկ կը նստի, պաշտամունքի մէջ ասանկ կը նստի եւ մէկ իրեն շատ չի նայեր, չի գիտեր։ Բայց աս տղան մինակը իր քաղաքի մէջը շատերուն դարձի բերեր է։ Կու գայ ասանկ կը նստի աննշան մէկը, անհայտ։ Ըսաւ հովին, որ հովիւն պատմեց, ըսաւ, բայց ըսաւ, չեմ ուզեր մարդիկ տեսնեն ինծի։ Մէկ աննշան, նա ասոր է, բայց անիկա շատերուն դարձի բերած է։ Թակ, թակ, թակ։ Վաու։ Լման գիւղը, Եգիպտոս գիւղը շահած է Տէրոջը։ Դոկտոր մը կայ, քուրիացի դոկտոր մըն է, կին դոկտոր մըն է, ասիկա սիրտի մէջ կայ, շատ փափաք կայ, շատ փափաք կայ, որ ինքը երթայ քարոզէ, այսինքն վկայէ։ Ինքը դոկտորա է, դոկտոր է, օքէյ, դոկտոր է։ Բայց անանկ մէկ երկիր մը կ'երթայ, որ իբր ինքը nurse, անանկ իբր բան, ասանկ, ինչ էր, մաքրող, մաքրող, տուն մաքրող է, օքէյ։ Ինքը ինչ էր, դոկտոր է, բայց ինքը ես պիտի խոնարհիմ, որ երթայ այդ շենք, շենք մը կ'երթայ, օնտէ ամէնը կ'օգնէ, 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 ամէն մէկուն Յիսուսի մասին կը խօսի, ամէն շենք կը շահի Տէրոջը։ Եթէ լսած էք, չեմ գիտեր, Puritans, Puritan։ Ասոնք, Moravians կամ Puritans, մոռցայ ճիշդը։ Ասոնք, որ սկսած են, այդ ժամանակին, 1400 թուականներուն բան մըն էր, սկսած են միսիոնարներ ըլլալու։ Ասոնք իրենք են, որ ուզեցին երթալ, իրենց տեղէն ելել եւ երթալ քարոզել Աստուծոյ խօսքը։ Իրենք աս մակարդակին մարդիկ են, բայց իրենք իրենց, մտիկ ըրէ շատ, իրենք իրենց աբիդ, իրենք իրենց ծառայ ծախեցին ազգերու, որ իրենք իրենց առնեն տանեն իրենց քաղաքը, որ հոն իբր թէ իրենք ծառայ են, որ Յիսուսի մասին խօսին ըսելով։ Այսինքն ես ծառայ, ես ինքը Իռլանդայի մէջն ես, իռլանդացիները, ես հոն, այդ քաղաքի մէջը հանգիստ կեանք եւ այլն, իրենք այդ ծախեցին իբր ծառաներ, slaves։ Որպէս ուր որ երթան, հոն Յիսուսի մասին խօսին եւ շատերուն դարձի բերին։ Տէրը որո՞ւն կանչէ, ասոնց, անարգները, անարգուածները։ Ամէն լաւը անարգուած եւ ոչինչ, որ ես մէկը չեմ, մէկ ինչ չգիտեր, ով եմ որ ես, ես շատ սխալներ, շատ մեղքեր ըրած եմ, Տէրը անոր կանչէ, որ իրեն շնորհքը վրան թափէ եւ անիկա փոխուի միանգամէն, ինչպէս անկ եղար Թոմաս, ինչպէս անկ եղար դուն, եղբայրս, քոյրս, ինչպէս Տէրոջ շնորհքն էր։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Լիստա միտքդ պահեցի՞ր։ Դու մէջն ես։ Եւ ան որ պիտի դարձի գայ, պէտք է ասոր մէջը ըլլայ։ Կամ ասոր մէջ ամէն խոնարհ են, հպարտ մէկը չի կայ։ Կարդանք մի քանի համարներ, որ քաջալերուիս։ Սաղմոս 103 կ'ըսէ, 13, 14, կ'ըսէ. «Ինչպէս հայր մը կը գթայ իր որդիներուն վրայ, այնպէս ալ Տէրը կը գթայ իրմէ վախցողներուն վրայ։ Վասն զի ան գիտէ մեր կազմուածքը, կը յիշէ թէ մենք հողէ ենք»։ Ամէն։ Աս համարը աղուոր է։ Արդ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, արդ, մենք այս գանձը, գանձ մը կայ քու մէջդ, Յիսուս Քրիստոսն է։ Կ'ըսէ Յիսուսը, որ ան որ ինծի կ'ընդունի, կ'ըսէ, ես եւ Հայրը կու գանք, իր մէջը կը բնակինք, կ'ըսէ Յիսուսը։ Յովհաննէս 14-ի մէջը կ'ըսէ, որ ես եւ Հայրը կու գանք, իրեն մէջը կը բնակինք։ Այսինքն, Հայր, Որդին, Սուրբ Հոգիով կը բնակին իմ եւ քու, ան որ դարձի կու գայ, ան որ վերստին կը ծնի։ Կը բնակի մեր մէջը, մեծ մէջ գանձ մը կայ։ Ամէն։ Եւ աւելցուր խօսքերը, յայտնութիւնները քեզի, մարգարէութիւնները, Աստուծոյ խօսքը մէջդ եւ ամէն ինչ որ Տէրը տուած է քեզի։ Գանձ մը կայ մէջդ։ Բայց դուրսը ի՞նչ է, ինչի մէջ դրուած է աս գանձը։ Կ'ըսէ, բայց այս գանձը հողէ ամաններու մէջ ունինք։ Մենք դուրսը հողէ աման ենք։ Okay։ Եւ Կորինթացիս 4:7-ի մէջն է ասում։ Մենք դուրսը, ու դուրսը աման է, ու կաւէ աման է, հողէ աման, կաւէ աման, clay։ Այսինքն, եթէ մէկը ինծի բան մը ըսէ, պիտի ազդուիմ, ինչու դուրսս emotion, զգացում կայ, միտք կայ, չէ՞։ Կամ շոք մը ըլլայ, բան մը, accident մը, պիտի ազդուիմ ես, բայց մէջս գանձ կայ։ Նոյնպէս ալ դուն, ինչ որ ալ դուրսէն focus կեդրոնացիր, ինչ որ քու մէջդ գանձ է։ Եւ Տէրը այդ գանձին կը նայի եւ ան գանձին կը խօսի։ Ամէն։ Այդ մէջի գանձն է, անիկա պիտի կը պահես դուն։ Որպէս զօրութիւնը, զօրութեան առաւելութիւնը Աստուծմէ ըլլայ եւ ոչ թէ մեզմէ։ Աս համար կարեւոր համար է, կ'ուզեմ, խնդրեմ քեզմէ, որ աս համարը կրնաս աղօթել եւ ասի հաւատքդ աճեցնէ աս համարը։ Աս համարը քու հաւատքդ աճեցնէ եւ աղօթքներդ փոխէ։ Կ'ըսէ, քանզի, Երկրորդ Կորինթացիս 1:20 կ'ըսէ, քանզի որչափ որ Աստուծոյ խոստումները կան իր մէջ, որու մէջ, Քրիստոսի մէջ, Աստուծոյ խոստումները կան, շատ են, Քրիստոսի մէջը, եթէ մենք Քրիստոսի մէջն ենք, ինքն ալ մեր մէջն է, ամէն Աստուծոյ խոստումները այո են եւ ամէն են։ Աստուծոյ փառքին համար, Աստուծոյ փառքին համար։ Ոչ թէ որ ես որ հանգիստ ըլլամ, ոչ թէ որ ուրախ կեանք ապրիմ, Աստուծոյ փառքին համար։ Ամէն։ Աս համարները կարեւոր են, որ ես, ով Տէր, քու փառքիդ համար, ով Տէր, ինչ որ խոստում կայ կեանքիս մէջ, ով Տէր, ունիս ինծի համար, ամէնը եւ այո է, պիտի առնենք ատիկա Յիսուսին Քրիստոսով։ Ամէն։ Այս մասին վստահ ըլլալով, թէ ան որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ, մինչեւ Յիսուս Քրիստոսին օրը պիտի կատարէ։ Փիլիպպեցիս 1:6, Փիլիպպեցիս նամակի մէջը։ Ո՞վ կ'ըսէ հոստեղ, որ Տէրը հետ սկսաւ բարի գործ մը։ Կ'ըլլայ մէկ շաբաթ առաջ, կ'ըլլայ մէկ տարի առաջ, կ'ըլլայ տարիներ առաջ, երբ որ կեանքը Յիսուսին տուիր, Տէրը սկսաւ հետդ գործելու։ Ամէն։ Երբ որ սկսաւ, ի՞նչ պիտի ընէ, պիտի շարունակէ գործ։ Պիտի չի ձանձրանայ քեզմէ։ Պիտի չի ըսէ, շատ եղաւ աս տղային կը դաստիարակեմ, մարդ պիտի չըլլայ, no։ Տէրը զաւակ պիտի դաստիարակէ Տէրը, ըլլայ խօսքով, ըլլայ գաւազանով, ըլլայ իր ձեռքը պիտի առնէ քու վրայէդ, որ ով Տէր ուր ես, աս Տէր ձեռք, Տէրը քեզի կը դաստիարակէ, ինձ ալ կը դաստիարակէ, մենք իր զաւակներն ենք։ Ձեւերը օր մը կը խօսինք, բայց աս ձեւերը Ինչ որ ձեւ կայ, Տէրը պիտի գործէ, որ քեզի իր զաւակն ես դուն։ Պիտի գործէ քու մէջդ։ Չըլլայ կամ Տէրոջը, ով Տէր, ո՞ւր ես, ո՞ւր ես, Տէրը ձեռք հանած է վրայէդ, ինչու որ դարձի գաս։ Կրնայ ըլլալ։ Շատ պատճառ կայ, ինչու ձեռքը Տէրը կը հանէ ատեններ, հեռու կենայ, նայ ինչ պիտի ընես։ Ա, Տէրոջը գործն է։ Ոչ թէ Տէրը քեզ ձգեց, նո, պիտի նայ, հիմա դու ինչպէս վարուիս։ Յոբին պէս, ո՞վ Յոբը։ Յոբը ըսաւ. «Ես դարձայ հիւսիս, հոն չես, դարձայ հարաւ, հիւսիս, դարձայ արեւելք, արեւմուտք, կը նայիմ, հոն չես»։ Ո՞վ, բայց ըսաւ. «Տէրը, դուն գիտես իմ ճամբաս։ Դուն գիտես իմ ճամբաս։ Եւ ինծի եթէ փորձես, ոսկի պէս պիտի ելլեմ մաքուր»։ Ով մը խօսք ինչ անապատի մէջ քալելը, ինչ կ'ըլլայ եւ այլն, բայց Տէրը, դուն Տէր, որ Տէրը ըսաւ, այդ գործ մը պիտի շարունակէ անիկա։ Ալէլուիա։